Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Ажәеиԥшьаа». «Ажәеиԥшьаа» анаҳҳәа, ари ашәаҭыхратә ҵасқәа рымацара акәӡам, араҟа иаҵанакуеит аԥсабара ахьчарагьы. Иахьа Аԥсны иҳамоуп амилаҭтә паркқәа ҩба. Акыр зыхьӡ неихьоу, Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа амилаҭтә паркқәа иреиуоуп Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк. Уи атема ҳалацәажәоит уажәтәи ҳдырраҭараҿы. Уажәтәи ҳдырраҭараҿы исасцәаны иаҳҭоуп Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк адиректор Адамыр Багаҭелиа. Убасгьы иара Риҵатәи амилаҭтә парк аҟны еиҿкаау аҭҵаарадырратә ҟәша аекологиатә ҭҵаарадырра аҟәша аиҳабы Инга Ҭаниа. Убасгьы уи апарк иаҵанакуа аҟәшаҿы аус зуа Асҭан Арсҭаа, Риҵатәи амилаҭтә парк абнахьчаҩ хада Ҭенгиз Џьергениа. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭараҿы. Бзиала шәаабеит. Адамыр Чанҭа-иԥа, ҳахьӡала, Аԥсуа телехәаԥшра ахьӡала, иааиран иҟоу, иазгәашәҭаран иҟоу амилаҭтә парк аԥҵоижьҭеи 30 шықәса ахыҵра шәыдаҳныҳәалоит, шәара аԥхьа шәнаргыланы аколлектив зегьы. Иҭабуп, иҭабуп, иҭабуп. Аԥсабара анаҳҳәа, аԥсабареи ауаҩи, аԥсабареи аԥсуааи наџьнатә аахыс еимадан, иахьагьы еимадоуп. Аԥсабарада ҳаԥсҭазаара даҽакала изыҟалаӡом, иара аҭҵаарадырра аганахьала иаҳҳәозаргьы, иара егьыс, иара ҳара ҳаԥсҭазаараҿгьы. Убри аҟынтәи хадаратәла Риҵатәи амилаҭтә парк знысыз амҩа даараӡа идууп, еиҵыхуп, еиуеиԥшым аетапқәа ирнысит, иахьа уажәраанӡа ус еиҿкааны шәааиуеит. Араҟа атуристтә хырхарҭа анаҩсангьы уаҩԥс илаԥш иҵамшәо, днадхалан иимбо аҭҵаарадырратә усқәагьы мҩаԥысуеит. Урҭ рахь ҳаиасаанӡа, шәара шәганахьала иҳаҳар ҳҭахуп амилаҭтә парк Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ҵакыс иамоу. Иҭабуп, Адгәыр, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иахьатәи ҳаиҿцәажәара. Ишыжәдыруа еиԥш, Риҵатәи амилаҭтә парк 30 шықәса ахыҵуеит сынтәа. Иара анышьақәдыргылоз, хырхарҭа, амни аположение захьӡу аҟны анаправлениеқәа ҩбаны иамоуп, основнойқәа ҳәа захьӡу. Уи аԥсабара ахьчара, наукала аҭҵаара. Убриоуп ахырхарҭақәа основнойқәа иамоу амилаҭтә парк. Иҟан абри аамҭа аибашьра аамышьҭахь акцент ӷәӷәаны ианаҭатәыз ахьчара мацара. Изыхҟьозеи уи? Изыхҟьозеи, нас, аибашьра еилгеит, ари аибашьра иацраҳәоуп хәыҷык абеспорядок, абеспредел захьӡу, абџьар ауаа рнапаҿы ирацәаны инхеит. Убри аҟнынтәи аҿагылара аман абри абнахьчара мацара. Аразвитие захьӡыз усҟан наукала аҭҵаароума, даҽакы хырхарҭакоума, иаҳа имаҷны внимание иуан. Ус аԥсҭазаара аамҭа ус иҟан. Уажәы иахьа иааит, абнахьчарагьы камыжьӡакәа, иаваргылан игатәуп анаукатә ҭҵаара. Убасгьы атуризмгьы. Атуризм, ааи, атуризм, это познавательный туризм, ишыжәбо еиԥш, есышықәса азҳара иаҿуп, сынтәагьы ауаа рацәангьы иҭалахьеит, амшқәа иааҳакәыршаны иҟоу аҭагылазаашьа жәбоит, аха атуризм ибзианы иаауеит. Аха атурист дахьҩеиз аусловиақәа аҭатәуп. Сара исҳәар сҭахуп, ԥшьышықәса, хәышықәса раахижьҭеи Риҵа аартуп круглогодично захьӡу арежим ала. Атурист хахь обиект аҿы данҩеилакгьы аӡы ыҟазароуп. Аӡы аныҟамла асанузел аус ауӡом. Амҩа ыҟазароуп, абри снегоуборочная техника захьӡу. Убас егьырҭгьы, агололед аныҟоу, аҵаа аныҟоу аԥслымӡ ақәԥсатәуп. Убарҭ зегьы еиҿкааны иҳамоуп, иҟалоит абарҭ алавина дуқәа анлеиуа, отдел аус ауеит, абри прогнозирование захьӡу, иақәшәоит дара. Убарҭ ҽнак, ҩымш, хымш иҟалоит инаҳарко, амҩа ҳазрыцқьаӡом ҳәа акәӡам. Амни алавина аанкылашьа амаӡам, алавина машәырк ҟанамҵаразы иаанаҳкылоит, АКПП иаанаҳкылоит, иҭаҳҵаӡом атуристцәа. Агьырахь ҳара ҳазхиоуп аԥсабара амаҵура, иҳалшо зегьы ҳаҿуп. Сынтәа 30 шықәса хыҵуеит амилаҭтә парк, излаҳалшо ала, уи аныҳәгьы бзианы иныҟәаҳгап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ауаажәлар алархәны, аспециалистцәа алархәны, аконференциа ҟаҵаны иныҟәаҳгап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ари Анцәа иеибиҭаз усуп. Абна иара иахәҭоу амазароуп, амшә, гыгшәыггьы уа еилазароуп, аԥсыӡгьы уа иҭазароуп, априрода комплексны иҟазароуп. Убриоуп аҭҵаара ҳа зегьы ҳазҿу. Изакәызаалак, иарбан хырхарҭазаалакгьы аҭҵаарадырратә ҵаҵӷәы амазароуп. Амилаҭтә парк анаҳҳәа, нас амҽхак ҭбаауп, иаҳдыруеит, ҵакыралагьы идууп, иаԥшьганы еиҿышәкааз даараӡа хырхарҭа бзиоуп ҳәа хаҭала иазысыԥхьаӡоит, уи ахәшьара азҭогьы ауаа ыҟазар ҟалоит, абри аҭҵаарадырратә ҭыжьымҭақәа, аконференциақәа, амшынҵақәа, абри летопись ҳәа изышьҭоу, даара угәы иаахәаратәы еиҿкааны ишәымоуп, хаҭала са сахәаԥшуан, избон. Убри инаҷыданы шәалацәажәара сҭахуп, хырхарҭақәас ишьҭышәхуа, шәымоу хырхарҭақәас. Убасгьы абри аекопросвещение ҳәа изҿу аҿар адыԥхьаланы аԥсабараҿы ахымҩаԥгашьа иаша, аԥсабара закәу дырдырра, убри аусгьы аҭҵаарадырратә ус мҩаԥыжәгоит. 2011 шықәса рзы аусура ҳалагеит, иара анаука ҟәша аартын, Риҵатәи амилаҭ парк аҟны, 2014 шықәса рзы эколого-просвещение ҳәа иаау уи ҩагьы анаправление шьҭаҳхит. Уажәы ҳотдел аҿы аус руеит ԥшьҩык, саргьы снадкыланы аспециалистцәа анаука аганахьала, хҩык аметодистцәа аекологиа аганахьала, просвещение ҳәа изышьҭоу, ҩыџьа алаборантцәа. Ашықәс ҳаналаго, ҳара аплан шьақәырӷәӷәаны иҳамоуп, доусы иара иус идыруеит, убри аганахьала, рус аганахьала аус адырулоит. Зегь раҵкьыс нас ихадоу, амилаҭ парк аҿы, аҳәарԥсарақәа рҿы уи летопись ҳәа изышьҭоу убри иҭҳажьуеит, уаҟа акомпонентқәа иҟоу зегьы аԥсабараҿы, ашықәс иалагӡаны ҳарҭ иҳалшаз убри зегьы уаҟа иааҳарԥшуеит, ҳазхылаԥшуа иҭаҳҵаауа. Зегь раҵкьыс ихаданы иҳамоу уи аҭҵаара ҳзнапы ҳхалаку уи аҵиаақәа рҭҵаара. Уи аганахьала цәгьала ибзианы аҭҵаара ҳаҿуп. Ҳмилаҭ парк адагьы ари ашықәс азы иҳаман даара ибзиаӡоу аекспедициа, амилаҭ парк Кодорское ущелье аиҿырԥшразы убраҟа ҳԥырны ҳцеит, ҩ-експедициак ҳалахәын. Убра ҳарҭ хықәкыс иҳаман еиҿырԥшны иаҳа абеиара змоу аҵиаақәа рганахьала. Уигьы аматериалқәа бзиақәа ҳауит, уажәы иҭҳажьуеит аусумҭақәа аиубилеи иазку, убраҟа иааҳарԥшуеит. To see without my eyes. The first time that you kissed me, bound. Сегодня мы поднялись на высоту 2600 метров. Основной целью нашей экспедиции являлось изучение местообитания редких и эндемичных видов растений, ранее изученных нами на территории национального парка. Имаҷу аметеостанциа ҳамоуп, ауаҭҳара, шьҭа ҩышықәса аусура иаҿуп, аматериалқәа еизаҳгоит. Нас ахԥатәи аҟәша иаҳа иаарҟәазны аус зуа иҭаҳҵаауеит аԥсаатәқәеи аԥстәқәеи. Уи аусуцәа иҳамоу идыргылоит афотоловушкақәа, иара амилаҭ парк иаҵанакуа аҿы, убри зегьы аматериалқәа нас ҳотдел аҿы ҳарҭ зегьы ҭаҳҵаауеит излауоу ала. Уигьы нас иаҳкьыԥхьуеит, убри аҟынтә нас интерес шәымазар иҵегь ҳалацәажәап, аха ихәыҷу, иду, уи зегьы сааҭгыланы уажәы ацәажәара сзеиҭамҳәар ҟалап. Ус анакәха, абри аԥсабара еибаркыра аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рҿы ҳшыҟоу, Асҭан, азҵаара исҭар сҭахуп, нас шәара напхгара ззыжәуа аҟәша аусзуҩ еиуеиԥшым аҭыԥқәа урҭаауеит. Адырраҭарагь ҟаҳҵахьан уаанӡа, ҳаицныҟәахьан, аҭыԥқәа хаҭала саргьы избахьан иахьақәшәыргыло афотоҵәҟьақәа. Иара убас урҭ анҵамҭақәа иаҳкьыԥхьхьан, ажәларгьы ибзианы ирыдыркылеит. Аха ус, нас, хықәкыс иҳамаз ҳаԥсабара аԥшӡара, аиқәырхара, иамоу агыгшәыг, иамоу ашәарах, иамоу аԥсаатә. Ишԥасуа шәусура, ишԥеиҿкаау шәпроцесс? Ари даара аинтерес зҵоу, насгьы иуадаҩу ахырхарҭан иуԥхьаӡар ауеит, иахьуадаҩу аҭыԥқәа рҿы шәнеиуеит, уадаҩрақәас ишәԥыло, насгьы шәусура шеиҿкаау ҳзыӡырҩцәа, ҳахәаԥшыҩцәа идурҳар сҭахуп. Ҳхырхарҭа даара, ҳәара аҭахума, аинтерес аҵоуп, аиашаз аԥхьа инаԥшьаҳгоз уиаҟара ҳақәгәыӷӡомызт, ас еиԥш иҟоу аматериалқәа ирыҭҵаарадырра аҟәшаҿы ҳхы иаҳархәаратәы, уи анаҩсангьы ҳауаажәлар рҿынӡа инаганы идҳарбаратә еиԥш. Угәалашәом, шықәсқәак раԥхьа аекспедициа уҳацны уныҟәеит, иҭухит, ишуҳәаз еиԥш, ҳауаажәлар иргәаԥхеит, иахьа уажәраанӡагьы иаҳдыруа, ҳаздыруа иҵаауа рацәаҩуп, ма иҿыцугьы шәымаӡам иаҳа. Аус ҳауит уи аганахьала, еиԥмырҟьаӡакәаны, ӡынгьы ԥхынгьы, шықәсык хԥа-ԥшьба експедициа мҩаԥаҳгоит, аус ҳауит аккара инаркны асакара абахәқәа рҿынӡа, ахырхарҭақәа иахьабалак зегьы рыла. Аҵыхәтәантәи ҩышықәса, сгәы иаанагоит, алҵшәа бзиақәа ҳамоуп даара. Иара Аԥсны акәым, иҳамоуп кадрқәак, убас иаҳԥыхьашәеит, интернетлагьы шамахамзар иумбо, иҳалаҽхәаратәы ҳаҟоуп. Раԥхьа ашәарах агыгшәыг ыҟамзар, абнатә ԥстәқәа ыҟамзар иҭухуа, раԥхьа иргыланы исҳәар исҭаху иоуп. Алҵшәақәа ҳауеит аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан, избанзар, даргьы аинылара иаҿуп хәыҷы-ҷыла. Иаҳҳәап, уажә шықәсқәак раԥхьа, еиҳа салацәажәар сҭахуп, уажә ҿырԥштәыс иаазгоит, зегь реиҳа имаҷу Аԥсны иамоу ацынҵәарах иаҩызоу абынҽа абнацәқәа. Хԥа-ԥшьба шықәса раԥхьа урҭ иҭаҳхон шықәсык знык ҩынтә, еиҳаракгьы урҭ фотоҵәҟьа ианизааиуаз уахынла акәын. Аха уажә ҵыԥх, ҵыԥхцәа, убас еиԥш иҟаз акадрқәа ҳауеит, ҽынлагьы мшәа имраҳа иааиуеит, иҟоуп аҭыԥқәа, нас ҳара иахадҳаԥхьало. Аиаша уҭахызар, уи уамакгьы ауаҩытәыҩса ицәыхараӡам. Аха нас имшәа имраҳа иааиуеит. Насгьы гәаҳәара унаҭоит, уаанӡа еиԥш акакала акәымкәа, уажәы еиҵаҩы иааиуеит, ҩба-хԥа гәыԥқәа еицны. Даара интерес иҳаман, уаанӡа иаҳԥыхьашәаӡомызт абынҽа аҳәыс зцу. Аҳәыс ҳәоуп ишырҳәо, нас уи абынҽа рҳәоит, абнацә рҳәоит, аха ашҵыс ашҵыс рҳәаӡом, аҳәыс ҳәоуп ишырҳәо, ҽынлатәи акадрқәа. Еилкаауп, нас уи ахаҭабзиара иаҳа ишаҳраку, уи, ишԥасҳәари, анцәа исас убас иԥшӡоуп. Иҳамоуп акадрқәа абынҽа аӷаацқәа ҩба ацны, иуҳәар ҟалозар, еиҵаҩы. Уи гәахәара дууп. Абнацәқәагьы ҳԥыхьашәеит акык-ҩбак сынтәа. Уигьы ииасуа акәымкәаны, иҟами аҭыԥк аҿы, ҭыԥ ашҟа ииасуа акәымкәаны, иара Ариҵатәи аҳәырԥсаратә парк аҿы аҩнуҵҟа. Арахь нхара иааиуеит. Ааи, арахь нхара иҟоуп, избанзар, уи мчыбжьыкала ҩынтә-хынтә, ҩымз-хымз инарзынаԥш, аҩнуҵҟала ирацәаны иааиуеит. Уахынлатәиқәа нас еиҳа ирацәоуп, еилкаауп, аха ҽынлагьы иҟоуп уҩызцәа кадрқәа. Абра жәак алазкылара сҭахуп, ашықәсқәа еиҿырԥшны, ишәҳәеит, абраҟа рхыԥхьаӡара апопулиациа азҳара жәбоит, ҭҵаарадыррала ишьақәырӷәӷәаны. Уи иҳанаҳәо амилаҭтә парк аҿы ахьчаратә ус еиҳа еиҿкаахеит ҳәоуп, иаразнак ухаҿы иааиуа. Ииашоуп ҳәа сгәы иаанагоит ус, уи аус анаҩсгьы ишаццахо агәра згоит, уажәа иацуҵар улшоит. Ҳалаҽхәар ҳалшоит, уажә сынтәа иҳамоу ҳкадрқәа зегьы са иаарылыскаауеит акаԥкаԥ. Каԥкаԥ иазкны адырраҭарақәа са срыхәаԥшхьеит, аха ус шамахамзар ишҳақәҿиаз еиԥш ҳнадгыланы, шьаҿақәак ныбжьаҵаны абас ҳнадгыланы, иара излаҭаҳхуаз ателефон адагьы ҳамаӡамызт, аха ателефон адагьы ҳамаӡамызт, аха абас ҳнадгыланы каԥкаԥ 15-20 минуҭ ауаҩԥсы иҭихуа аҩыза са даҽаџьарагьы изымбаӡацт. Даара акыр шықәса ҳазышәарыцон, ҳашьҭан, ак шьҭаҳҵон, иахьҳарԥшуа ҳалагон, ак кнаҳҳәон, фҩы ҷыдак ҟаҳҵон, рис, рис ҳәоуп ишаҳҳәо иахьатәи аамҭазы, уажәы алаџ ҳҳәоит, аԥыҭә ҳәа, нас аԥыҭә ҳәа, ааи, алҵшәа ҳамаӡамызт, уигьы уажә иҳаҩсыз ашықәс азыҳәаны афотоҵәҟьа иазааит, амала нас иара, аха, хәыҷык ахаҭабзиара уамак иҳаракӡам, избанзар уи иакәӡамызт изызкыз, иарбан ԥстәызаалакгьы иара атәала узнеироуп иара афотоҵәҟьа анықәыргылогьы, уа зынӡа ҳгәы иаанагаӡомызт уа иамоуп ҳәа. Аха нас раԥхьатәи акадрқәа уигьы ҳауеит. Шамахамзар, Аԥсны иамоу абнатә ԥстәқәа зегьы иаҭаҳххьеит, иҭаҳамхыц ҳәа сара егьсыздыруам. Аус ахаҳуа апарк аҩнуҵҟоуп, еилкаауп, нас ахылаԥшра амамзҭгьы, ус еиҵаҩы, ҳара ҳахәаԥшыртә, аҭҵаарадырраҿ ҳхы иаҳархәаратәы, ауаа идҳарбаратәы еиԥш аҭагылазаашьа ҳауӡомызт. Убас иҟоуп аҭагылазаашьа иахьатәи. Ҳаиасыр ҳҭахуп иаазыркьаҿу анҵамҭахь ҳаԥсабара аԥшӡара шәара шәҟынӡа инаҳгоит, абра иҟаҵоу аҭҵаарадырратә усумҭақәа рыцхыраагас иҟаҵаны. Аусура иацҳҵоит, ҳалацәажәоит Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк иахьатәи аҭагылазаашьа, аԥсабара ахьчара, абна ахьчара зҳәаз еиԥш, иара убас аҭҵаарадырратә ус. Уажәы ҳаиасыр сҭахуп абна ахьчара аганахьала. Араҟа зегьы еимадоуп ҳабна еибаркыра, ҳаԥсабара еибаркыра, ашәарах ыҟазароуп, аԥсаатә ыҟазароуп, аԥстәы ыҟазароуп, иара ахаҭа аҵиаақәа, аҵлақәа зҳәаз еиԥш, урҭ ирхылҵуа аҳауа, егьи абарҭ роуп иара иуникалтәу ҳаԥсабара ҳәа иԥхьаӡоу. Иахьа хаҭала напхгара азууеит уи ахырхарҭа, изеиԥшроу аҭагылазаашьа ҳмилаҭтә парк уи аганахьала, иабанӡахьчоу, шәымч абанӡақәхои аус? Абнахьчаҩ аганахьала, аинспекторцәа рымацара аганахьала зегьы узыҟаҵаӡом. Атерриториа даара идууп, агәаҭара хаблагьы аҭахуп. Абра ҳзалацәажәо еиԥш, научное делоума, Асҭана иусқәа роума, убри зегьы ҳҽеибаркны, аӡәи-аӡәи ҳаибазыӡырҩны, цхыраак дара иҟарҵозар, ҳара иҟаҳҵозар, убри аганахьала ҳазегьы аус ҳауратәы ҳаҟоуп. Аԥхьа инаргыланы, уалагозар, атерриториа апарк ахынтә иалаго, нас еицаҳдыруа усуп, ижәдыруеит, Красная Поляна, нас аҟынтәи амни Гневка ҳзышьҭоу, амни ичымазара ҳзааит, Самшит аганала, ашыц аганала. Ҳаҿуп есышықәса, алечениақәа абыржәы сынтәагьы иҟаҳҵеит знык, ажәа гәаҭарақәа хәыҷык ҳамоуп, ҳацәгьамшәа ҳаиуеит. Егьи абжьара уалагар. Ҭамаз, уа ҳшыҟоу ашыц аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, иахьа аиҭаҵәара амҩа шәанума, узгәыӷша ҳәа акрыҟоума аԥхьаҟа? Ашыц аганала даара иӷәӷәаны аҿа бзианы игылт, иаргьы иҵианы, подрост ҳәа изышьҭоу ибзианы иаауеит. Иахышәхәшәтәу акәымкәа, даҽа ҭыԥқәак рҿы ижәбома? Ааи, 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 абри ҳгәы, уажәшьҭа егьыҟам ҳәа ҳгәы иахьаанагоз, даара ибзианы аҵеи гылт, ҳгәы иахәаратәы убас иҟоуп, агәаҭара ҳаҿуп. Ааи, ахәшә алечение ахьыҟаҳҵо уаанӡа инеиуам, аха иара основной иахьгылоу амҩаҿы, амни хәаҷ-амаҷ анушьлак, нас убранӡа инеиуам ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳаҿуп алечениеқәа. Нас убасоуп ашьашьаҳәа ҳазаҿу, ҳтерриториагьы маҷӡам, ижәдыруеит, Гега аганала, Кәыжба аганала, Риҵоума, Уаҭҳароума, аҷкәынцәа рҽеиҩшаны аус руеит, сменацыԥхьаӡа бжьык ахьыҟоу ыҟоуп, ҩыџьа ахьыҟоу ыҟоуп, в общем, убас агәаҭара иаҿуп, уигьы ашәарах аганала, уигьы абнахьчара аганахьала, аԥхынра атурист данааиуа, амца еиқәырымҵаразы пикник ҭыԥқәа ахьыҟоу, ихахәҭоу итәаратәы, ирыхәҭоу амаругақәа раҳҭоит. Абас ҳҽеибаркны. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иубаратәы иҟоуп, абри аԥсшьарҭа ҭыԥқәа маҷымкәа ицәырҵит, амилаҭ парк аҿы ауаа неины рхаҭала рыԥсы рашьаратәы, нас агәамсамҭрақәагьы абарҭқәа зегьы, нас ула уаҩԥсы ила иабаратәы иҟоуп, иаша цқьаны. Даҽакы исҳәарц исҭаху, абарҭ зыӡбахә шәҳәаз хырхарҭақәа рыла, Кәыџба иашҭоума, егьи Ауадҳароума, егьи иаӷьа иахьаҵанакуоума, нас абри аԥҟара еилазго ҳәа ицәырҵуа ауаа злахьшәырхәыша, излаанышәкылаша иҿыцу атехнологиақәа рхархәара шәгәы иҭоума, абри авидео нҵамҭақәагьы абас абри аҩыза аус ыҟоума? Иаҳгәы иҭоуп, ааи, иаҳгәы иҭоуп, абри абжәы Асҭан дызлацәажәоз фотоловушка ҳәа изыхьӡу, нас иаҳдыруеит, ари ашәа ԥыџьаԥшь ҭнахуеит, ашәарах ҭнахуеит. ауаагьы ҭнахуеит. Иуҭаху, иуҭахым, аӡәык-ҩыџьак убра инанаго дара, иҟалахьеит, аӡәык-ҩыџьагьы ҳрацәажәахьеит, анеисгьы, нас уи аҵыхәтәаны иацәажәара ҟалозаргьы, ауаа рышҟа инагӡаратәы, ираҳаратәы, абарҭ рхаҿсахьақәа ауаа идҳарбаратәы, Феисбукума, Инстаграмума, аԥсуа телехәаԥшроума, идҳарбоит ҳәа, убас иара ираҳаратәы убри иҟаҳҵар ҳгәы иҭоуп. Иара егьыҟаҵатәуп убри. Аиашазы, аҩԥсы аԥсыӡкра аганахьала иуҳәозар, нас аԥсыӡкыҩцәа бзиа избо иҟоуп, ари аԥхынра зыԥсы зшьо зныкала икыр иҭахуп, убарҭ рҩы моментқәак ыҟан, иаҳкит, ирымҳххьеит, нас иҳамуит аппарат зманы инеиуа, нас аԥсыӡ на нерест ҳәа инцо, убри аганахьала ахьчара ҳаҿуп даара иӷәӷәаны. Нас убас ҳаицхырааны, иара еилызкаауа, еиҳагьы ирацәахо иалагоит есышықәса, нас иҳаҩсыз аасҭа ашықәсқәа. Уажәшьҭа иҳавагылоу иалагеит, ҳшәывагылоит рҳәеит, ашәарах аганахьалоума, аԥсыӡ аганахьалоума, ҳаилыркаауа иалагеит, ираҳауа иалагеит ауаа. Нас ари ашәарах аганахьала иуҳәозар, ари ашьхароуп, нас Асҭан ихьҭихуа, егьи афотоловушка, нас ҵаҟа амҩаҿ игылаӡам. Ари ус иҟоуп, моментқәак зны шьымҭан ашырԥазы унцо, усура уцо, аума, иара атуристцәагьы ирбахьеит, ҵаҟа ма амшә кылслап, ма адна, нас иҳамоу хәыҷы амҩаҿ иубаратәы иҟалеит. Ари аҿар зҳауоит, Риҵа апарк аҿы рыла иабар, аԥсабараҿы еиҳа еиӷьхоит, убри ираҳаратәы ажәлар, убри ҳаргьы ҳаҿуп. Ԥыхьа изысҳәаз еиԥш, ираҳауа иалагеит, еилыркаауа, иҳавагылоугьы иалагеит. Ҳдырраҭара иацу уажәы ҳазааҭгылар сҭахуп, иара аҭҵаарадырра ҳазыхынҳәыр сҭахуп, избанзар ари аҭҵаарадырратә ус уажәтәи ашәышықәсазы уҳәаны акәӡам ианалага, кыр ҩба-хԥа шәышықәса раԥхьа аԥсабара аҭҵаара иалагахьан, еиуеиԥшым Урыстәыла аҭҵааҩцәа, иахьа урҭ рус шәара аҭҵаара шәаҿуп. Убысҟан иԥшааз, ишьақәырӷәӷәаз ашәҟәы ианҵаз аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи аҵиаақәеи рганахьала иагхаз акрыҟоума, мамзаргьы акрацлама? Аҭҵаарақәа иалагеит Риҵатәи амилаҭ парк аҟны, уи аԥхьаҟа Риҵатәи аҳәырԥсара ҳәа изышьҭаз 10-тәи шәышықәсақәа рҿынтә, есымша аҭҵаацәа ирԥшаауан, иацырҵон. Уажәы 200 рҟынӡа аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи ыҟоуп, аха убарҭ рҟынтә иаҳа аԥстәқәа рацәоуп. Ааи, урҭ хкыла аԥстәқәа рацәоуп. Аԥсаатәқәа маҷуп. Урҭ рҟынтә, изаҳдыруа еиԥш, ҩба ииаӡаахьоу абри 20-тәи ашәышықәсқәа иаҵанакуа ҩ-хкык Аԥсны изҳцәыӡыз ҳдыруеит. Уи адомбеи алеопарди ҳәа изышьҭоу переднеазиатски аԥстәқәа. Аха Астан изиҳәаз, Тенгиз изиҳәаз, уажәтәи ахылаԥшрақәа иҟоу, нас аҭҵаарақәа абри афотоҵәҟьақәа ҳхы иахарҳәо, иаҳа-иаҳа иаҳбо иалагеит аԥсаатәқәагьы зырацәоу. Ҳарҭ ҳхықәкыс иҳамоу, абри аматериал ҳара ҳотдел аҿы ианааилак, ишьақәҳарӷәӷәоит ихыҟоу, шаҟа ыҟоу, уажәтәи атехнологиақәа иаҳа ҳхы иахарҳәо ҳалагар, ҳаԥхьаҟа иара убри иҳақәшәаз знык, егьи ашықәсазы иҳақәшәазар, ишьақәнарӷәӷәоит. Убри ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп, дыҟоуп аспециалист, убри еилзырго, убри амҩа ҳақәлап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аҵиаақәа рҿы 1211 хкы ҳамоуп. Абыржәгьы ҳаанымгылаӡеит, абыржәы хымш раԥхьа ҳарҭ Мамзышьхала ҳалбааит, ҩба иҿыцу ҳаԥшааит, Уи Аԥсны азы, Риҵатәи амилаҭ парк азы даҽа ҩба хкы ҳԥшааит. Ахәыҷқәа рахь ҳанцо, ашколқәа рахь аметодистцәа анцо индырбо, зегь раҵкьыс аматериал ирыдыркыло ахәыҷқәа абри авидеоқәа анырбо. Нас рхаҿы иаанхоит, егьрыцҳаршьоит, даҽакала иазныҟәоит. Абри ахәыҷы даназҳалак, иара ихаҿы иаанхоит даныхәыҷыз иара изнаргаз. Убри аҟынтә абри экопросвещениегьы аус убри аганахьала аус руеит. Абарҭ ҳазлацәажәо ахырхарҭақәа зегьы рыхьчара азыҳәаны, нас, аусқәа цоит, еилкаауп, шәыструктурақәа аус руеит. Адамыр Чанҭа-иԥа, хадаратәла уажә сзааҭгылар исҭаху, иара амилаҭ парк аҵакы аԥсабара еибаркыра аҟны аҭыԥ иааннакыло даараӡа акраҵанакуеит. Нхыҵ Кавказтәи абиосфератә цәырԥсареи амилаҭ парки ҳара ҳтәи еимадоуп. Араҟа иаҳҳәар ҳалшоит, убри аҩыза дунеик ыҟоуп. Ашәарах рзыҳәан анахьгьы ииасуа, арахьгьы ииасуа, аԥстәқәа, аԥсаатәқәа рзыҳәаны иаԥҵаны иҟоуп, уи ус ииашан иӡбан ҳәа аҭахым, аха иахьа иаҳбоит, ашәарыцараҿы аԥсуаа ҳҵас ҳқьабз жәытәнатә аахыс иалаз усуп, аха иахьатәи аамҭаҿ ҳанааи, уигьы каҳажьра иашаӡам, аха амилаҭ парк аҿы ашәарыцара азин шыҟам зегьы еилаҳкаауазароуп. Иаҳдыруеит апроблема шыҟоу. Ара, ҳара ажәлар ус баша атәылауаагьы иаҳдыруеит, аха шәара еиҳагьы ижәдыруеит уа аус зуа. Убри аганахьала, шәара ишәымоуп алшара, шәыбжьы заҳауаз зегьы, нас сшәарыцаҩуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, амилаҭ парк аҿы днеины аԥсабара ԥырхага имҭарц азыҳәан. Ашәарыцарагьы егьакуп, егьаҩбоуп, нас хырхарҭала иуеиԥшым ҭыԥқәак ыҟоуп иаҳа уахьышәарыцаша, насгьы ианаамҭоу ҳәара аҭахума, ианаамҭоу аамҭа кьаҿк амоуп иара. Убысҟан нас иҭахаз, иҭадырхаз ҭадырхеит, иацәцаз цеит, усҟан апопулиациа рацәак ԥырхага иуӡом ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри аганахьала шәусқәа шԥаҟоу, шәырӷәӷәарц шәгәы иҭоума, еснагь уи аусқәа шцо ҳдыруеит, аха ҳажәлар рыхдырра аҵыхәтәантәи аамҭаҿы убри аганахьала ишԥаҟоу, нас зегь ҳаԥсуаауп, уа ауа дцәырҵуеит, аҭынха дцәырҵуеит, аԥхашьара ыҟоуп, егьиуп, аха еиҳарак ахшыҩзышьҭра заҳҭаша ахдырроуп ҳәа сгәы иаанагоит, шәара шәышԥахәаԥшуа абри аус? Уи уахгьы-ҽынгьы ҳнапы злаку усуп иара. Насгьы абра Инга Васильевна ишылҳәаз еиԥш, ҳарҭ хырхарҭас иҳамоу ахәыҷқәа ахьынӡахәыҷу абри абзиарабара рылаҵара, абри экологическое просвещение захьӡу ашықәс аҩныҵҟа иалагӡаны аконкурсқәа ыҟоуп. Уи ҳарџьда иҟалаӡом, ҳарџь ԥара имаҷымкәа уи иахҭнаҳҵоит. Иара абнахьчарагьы, абри апросвещениегьы аԥара маҷымкәа иахҭнаҳҵоит. Аха арезультат ҳауазар ҳәа ҳгәыӷуеит, егьыҟалоит иара арезультат, агәра згоит убри. Егьирахь ашәарыцара конкретно иазкны иҟоуп апроблема, ари АКПП захьӡу аҿы, аиаша шәасҳәоит, рызегь ҳазгәаҭаӡом. Уи ԥсыхәа амаӡам, рызегь аанкыланы, уҩыза азингьы ҳамаӡам, рбагажникқәа ҳарҭаԥшаауа, рбардачокқәа ҳарҭаԥшаауа, аха абри астатистика излаҳнарбо ала, сара сгәы иаанагоит, 10-ҩык рҿынтәи ааҩык аанаҳкылахьеит. Астатистика ишҳнарбо ала, абарҭ афотоловушкақәа отдел иаҿуп, убри агәахәара ҳнаҭоит, абарҭ абынҽацәқәа ҳәа ииҳәаз, уҩыза, аисториа иисхьан, игьежьит. Исҳәарц исҭаху, ари ахырхарҭа есышықәса иҳарӷәӷәалоит. Сара агәра згоит, ҳауаажәлар аподдержка зҳарҭо абри аусураҿы, абри аус аҿы, аиқәырхара, аишьақәыргылара. Иҟазар акәхап группировкақәак, ашәарыцара занятиес изауз, наверное, иҟазар акәхап. Убарҭгьы аҳәара раҳҭоит, абри аҽаанкыларахь рхы дырхартә еиԥш. Аҽаанкылара. Риҵатәи амилаҭ парк 39 тысяч гектаров ыҟоуп, уи 45-ҩык аинспекторцәа ҳамоуп убри иазкны, уи иазхаӡом. Ара уа ииасуа рызегь урышьҭаланы иузгәаҭаӡом, ахдырра даара ҳақәгәыӷуеит. Урысшәала иҳәозар, мы это дело будем пресекать и дальше тоже. Аха ҳгәыӷуеит, насгьы ара даҽакы ыҟоуп, Адгәыр, ус ргәы иаанагозар ҟалап, абри иахьа Риҵатәи амилаҭтә парк 160-ҩык инарзынаԥшуа коллектив ыҟоуп. Егьырацәаӡам, аха. Егьырацәаӡам, егьмаҷӡам. Уа нас отделқәа рызегьы ыҟоуп. Сара ажәа шәысҭоит, ауаажәлар ажәа рысҭоит. Абри ҳа ҳҿы аус зуа ҷкәынак, идолжностьгьы сахәаԥшуам, дызҿугьы сахәаԥшуам, ишәақь иманы абнаҿ данаҳба, уаантәи аҩныҟа дцоит. Аӡәы нас инамыс иақәырганы, иҽыҵәахны, абна дыланы усқәак ҟаиҵан, ҳа ҳҿынӡа имааизаркәа иҟазар, уи сыздыруам. Аха дангәаҳҭа, убри абнаҿынтә аҩныҟа дцоит. Убри сара ажәа раҳҭоит ҳауаажәлар, аҳәарагьы ҳамоуп, ҳаилыркаарц. Ара ихьчатәуп макьана, даҽа 10, 15, 20 шықәса, нас иара аҽеибанаҭоит ашәаԥыџьаԥ. Агыгшәыггьы ҟалоит, аԥсыӡгьы ҟалоит, абра далацәажәон, иҳәон Тенгиз Нури-иԥа, аппаратқәа рыманы аԥсыӡ ҭшьааны ақәгара, ани алосос захьӡу анерест, размножение аныҟало, уигьы ахылаԥшра аҭахуп, уигьы былтәоума, зарплатоума, аџь дополнительно иақәҳарӡоит. Убри абарҭ арежимқәа рызегьы есышықәса иҳарӷәӷәалоит. Есышықәса иҳарӷәӷәалоит. Ижәдыруазар акәхап, абра Инга Васильевна далацәажәон, илҳәеит, адумпеи иқәызгаз ауаҩԥс иоуп, иара ихала иқәымӡааӡеит. Шәнапы злаку аус аҿы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, абри ала ихҳаркәшоит уажәтәи адырраҭара. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, еилкааны иҳамоуп, егьҳамазароуп анаҩсангьы, ҳара ҳаԥсабара ахьчараҿы, ҳаԥсабара еибаркыраҿы амилаҭтә паркқәа ҵакыс иааныркыло. Ҳахьчап аԥсабара ҳаидгыланы. Абзиараз.